Онтон татта литературный художественный музей этой кюльге сонун экспозицияны саңа чинчилери бұландыр. Оюнске сырдык себерете үетилиби 1902 2 сылла картыска. Бес игар савнарком чидетре түспиттер. Бу кенигер оюнске ири баттаһына хуна ким олорорун бахары суруктаг жин картысканы музейга сурнамалдан тус архивыттан белектебит. Мани тенге сырданы оюнская белехумут кас да кенигете сурнала бар. Үе аңара Карақ-каратын күрдік қарыстан елде сылджыбы документын Платон Севич Аюнускай аспирантурау өренер кемігер ударник болбыт билетін беліқтейбіт, онна бұл көңіл рыты денген еген тұттыра бүттен. Бұл көңіл рыты кенегені онна сүрятчы ударник билетін Аюнускай кіргіттара 1910 сыллаққа таатта жонугар үтчатыгар ден алған біліқ ұмыттар. Сұрығынан сердеттеққа билеті Платон Севичка 1933 сыллаққа Москваға аспирантураға өріне сырттағына тұттар бұттар. Экспонаттыр бұдың үсі дірінік өреттен қасыған чинчиен теярдылы тоқ бар историятын легендетін бартын білер. Гына бу онаға сылғы дейрі бұланынан олар. Тоғыл егерді Москваен баран ғайталаған чинчиен әті білет қанлық әтінгілі тәрілтті ду, орган ду бірліптен архивтан ем бұлан. Сетеген қайықпытын нәді, қайандығын білепітін нәді. Онын үлеттер камьяларынан оюнуске сүйіз сүрбе бес сылығар өссе саңа чақчы білден чинчейлен бар жон сәң әретігер тақсыға. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Константин Корякин, Саха телевидениеті, Татта.